Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Arjir-or, arjir-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Iqnan-aq, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv tiqkawv lof-aer dzawkar-eu, Miqyaer nae aqbyaqhaq-anr kurluf lof-aer, iqnan Miqyaer nawq-anr kurluf mae de. Aqyawf-euq tersar nar-aq, naqbawr heu nae taef maqngeur, nawq-euq nuima-euq naqbawr nuijan-euq saflar nae nawr narhaq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq kur-eu tersar-anr yagaq taef-a. Teumirnae maeqhu paw, arlawq, Miqyaer nawq-anr bibaw biza le-eu, bimuiq bimaer lar-eu, bimuiq bisanr lar-eu, guiqlanq bif-eu laer nawq-anr mirtsaq khoertav binaeq le-euq mae, arlawq. Teumirnae Miqyaer aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqkawv lof tiqpov aer kar-eu tiq smr. Miqyaer ngaq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae Miqyaer aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv nar, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae, arlawq. Yaerbof garkawv ya aer nar, dawqtawvluf 66 pur-aq, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur, arlawq. Deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv. Bof-eu tsawrhaq dawqtawvluf 40 ghaq dzaeqni-euq beugar-eu maqdur ler-eu, aryamq maqdur ler-eu beugar-eu 40 ghaq dzaeqni, aryamq 1600 ghae-awr nae uqjir ngaq, arlawq. Yawoer teu oeq zaq bir nya, yaerbof lafkhoer zanrdawq khofdawq, zirgaq dzanrgaq, zaqnyiq zanqdawq hawr-eu zaftaq-eu jeq panmaeq-eu laer, yawshuif smq zaq aqjeq jeq nga laer aernar, zirgaq dzanrgaq, zaqlanr deuq-anr ghofdaef-eu sanqbof, smq zaq tiq zaq nar, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu. Haeqnymr iqnan tsawv-aer ghae-eu aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kurluf-eu garkawv-aq, ardanqbae sanqbof lafkhoer anr-eu mae. Morseq nae Sanqpaq Yeqsur kharjav le nar 1400 dzaeq ngae bof-eu, arlawq. Ardanqbae sanqbof aqduimaf 50 deuv-anr deuvzaq 1533 deuv anr-eu mae. Nar, ardanqbae sanqbof nyiq paf deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq garkawv kawv ma. Arlawq, oeq kawv, baebi baebae-eu tsawrhaqzaq coq-ir-euq Nawr-aq-euq zir-anr mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq Baqburlawq nymrgor maqtsov. Haeq Baqburlawq nymrgor maqtsov ghaq-euq taf nar, nyiq pav tiqpav mr-ir-eu gar iqnan aqduimaf ur-ir ma. Arlawq, ardanqbae sanqbof nyiq pav tiqpav deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhuiq tsawrma pyeuf nga garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr-eu Yorsaev. Iqnan Aqbyaqhaq-euq garkawv ur-ir ma. Arlawq, khoerjeq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv. Arlawq, teumirnae ardanqbae-eu sanqbof-anr hawngae tiqjawr, arlawq, ardanqbae deuvma tiq-aq Miqyaer bae-euq Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae deuvma nyiq-aq Miqyaer-aq bosav-eu Miqyaer mae laer panmaeq naeqlaf-awq. Ardanqbae sanqbof deuvma smr-aq Miqyaer-aq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Ardanqbae deuvma oeq-aq Gaqirnav aqyawf aqnyir-anr Aqbeqlar saef-eu garkawv. Ardanqbae deuvma kof-anr nae ghoeq-awr keuvni-aq, Nawr-aq-euq zir mirtsaq-anr ircuf danqpyuq lar-euq garkawv arlawq. Nar ardanqbae deuvma 11 lafkhoer nar Baqburlawq nymrgor ma garkawv. Haeq iqnan ardanqbae deuvma 12 Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv arlawq, Aqbyaqhaq-euq garkawv tiqkawv lof-aer dzawr-ir ma. Tiqkawv lof-aer ardanqbae sanqbof deuvma 12 tiq-anr nae smr-anr keuvni guiqma arlawq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaqnaeq ma. Mirtsaq-euq khoertav-eu arjeuq arkeuv dawqtawvluf, nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Guiqlanq shar-eu ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngaq tsawrhaqzaq-anr bae-awr bosav-eu ghaq bibuq-ir-eu Miqyaer mae. Iqnan tsawrhaqzaq arhu arnan lof-aer iqbax-euq lafkhoer iqdaeq iqcae nuima cawqlaf ni daefdoer daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq cawv-ir-eu arjeq-anr jawrluf gar, nawr Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae guiqlanq dawq bifnaeq-eu lof-aer, iqnan nawr ngaq-anr kur-eu nga laer siqduq-awr, Aqbyaqhaq jan-awr nae nawq-euq kur-eu lof-aer mrcaw lof-aer, ngaq ha khawf iqnan nawr kur gar mrcaw nyani sheuqghae cawba naeqlaf. Ngaeq-eu ghaq naeq-aer khawf jawr, narhaq-eu deuq naeq-aer khawf jawr nae, ngaeq-eu ghaq maqngaeq-eu jeq khawf, yawshawr saflar ngaeqnaeq-awr maeqnaeq lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar. Aqmeq. Khoerjeq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ngaeqcawq le-awr nae kur-euq mae arlawq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq laer tiqpov par-aer shaq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq lafkhoer haer laer baelar. Khoerngae, Yaqve Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Khoerjeq Aqbyaqhaq heu-aq, ardanqbae ngae Aqbyaqhaq laer maqnga, Aqbyaq laer-a de. Aqbyaq laer aernar, aqduimaf lof-aer byaq-eu byaq khoer maqnga de. Aqbyaq laer aernar, Heqbyaer dawq nar, gor-eu aqda, ciqgor paq ghae-eu aqda, toeq-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda. Heu khoerngae Aqbyaqhaq, arlawq Aqbyaq laer kur-eu, 75 khof-anr taq-eu zaq tiq ghaq maqcawv-ir-a siq. Zaq tiq ghaq maqcawv gar gor-eu aqda, ciqtoeq paq ghae-eu aqda laer aqjox aer kur-eu nga laer aqcawq kur tsawrhaq khawf jawr-eu nuidur arlawq. Aerkhawf, Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae mrcaw-euq mirnae jan-eu aqda pyeuflar. Arlawq, khoernar aqyawf-euq tsawrmyanr gor-eu aqda Aqbyaqhaq laer kur-eu khoer Aqbyaqhaq laer kur par nae, Aqbyaqhaq laer aernar, tsawrjeuq ghawqmyani-euq aqda, ghawqmyani tsawrjeuq-eu aqda, tsawrjeuq tsawrca ghawqmyani ghae-eu deuq-eu aqda laer aerkhawf, Nar teumirnae, tsawrmyanr teughaq yawqmyanr nar-euq dawqtsuif anr-a de. Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer bidaef janr-eu jeq pyeuf nga. Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer laf? Nawr nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif siqnya ma? Nawq-euq tsawrmyanr dawqtsuif teu Miqyaer gharduq ngaeqdan anr taq de. Yawmuiq dzerdzaq-anr nae Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr myanrmuiq taq-eu lof-aer bipyeuf lar mawf-a, bibyan lar mawf-a. Aqbyaq laer kur khoer, Aqbyaq laer kur par-awr nae aqyawf-euq tsawrmyanr daefpyanq mae. Miqyaer kur-eu gar aqyawf janr-awr nae candov ghae-euq mirnae, iqnan Miqyaer nawq-anr kur mae laer siqduq-awr nae, Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ya cantae ghae-awq laer ghaq bif nya arlawq. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae, Aqbyaqhaq dov-ir-euq lof-aer Miqyaer nawq-anr kurluf mae ni. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Aernar, nawmaf Miqyaer ngaq-anr kurluf mae laer aerkhawf naeqlaf de. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer ngaq-anr kurluf mae. Miqyaer nawq-anr kurluf mae. Miqyaer aqdui-anr aqjox kurlaf. Aqjeq smq-awr nae, aqgeu paw nae, Miqyaer nawq-anr aqjox kurluf la aernar, nawq-anr keuvle keuvle-euq jeq smq-awr nae, nawq-anr ngaeqcawq luf-a, nawq-anr kurluf-a. Nawr aqgeu gar jawrduq-e. Nawr jawrduq teu-aq, heu yamq-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr kurtaq-awr nae bijawr-eu jeq nga laer noeqsiq noeq-awr, Miqyaer nawq-anr kur-eu nga laer nawr siqduq nar, nawr nuima siqdanq ni ghae-a, nawr nuima tmqdawq ni ghae-a. Aerkhawf Miqyaer kur-euq maqsiq nya nar, maqzif-aer, maqsar marsar-aer, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuikhanr maqshir nya. Teumirnae nawq keuvle keuvle-euq teu, Miqyaer nawq-anr kur-eu jeq nga laer nawr siqduq. Nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq nuideuq, arlawq, Miqyaer jan-eu tsawrhaq, Miqyaer tsawrhaq nawq-anr ghaq bif ngae, saqlaq deuq maeq ngae, saqlaqma deuq aer gar, nawr-aq heugar jawr-eu saqnga pur, nawr-aq heugar ir-eu saqnga le-or, nawr-aq khoerjeq janr-eu saqnga laer, aqcawq khawf nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nawr teugar jawr-eu, teujeq mr-eu, teugar ir-eu saqnga laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer keuvle-euq jeq-anr zmq-awr nae, hawr-eu aqcawq-anr zmq-awr nae, Kalizaq nuideuq-anr zmq-awr nae khawf ngaeqnaeq nya-eu. Maqngeur nar, tiqpov navnav mawrle-eu jeq, yufmav maqmawr-euq jeq tiqghaq navnav, tiqghaq navnav Miqyaer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, hae Aqbyaqhaq, Miqyaer aqyawf dawrcoeni ngaeqcawq mae. Aqyawf mawrle-awr aqyawf jawrgar byav-awr nae, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer zmq-awr nae ngaeqcawq nya siq de. Yufmav maqmawr-eu lafkhoer maqngeur nar, mqtav ghaqkhaer oe-awr nae tiqghaq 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 nar, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Arlawq, maqngeur nar, Miqyaer panmaeq-eu lof-aer aqkaq maqdur ler-eu ghawqmya dzerdzaq-anr nae arlawq. Khoertav maqngeur, yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf nya, nawq-euq nuinoeq-eu lafkhoer, nawq-euq nuima lafkhoer, nawq-euq saflar lafkhoer, aqbur-eu uijeq-anr, aqli-eu uijeq jir-anr, khoergar ir, khoerghaq-anr cawba-awq, uijeq yamr mae laer, nawq-euq saflar lafkhoer, nawq-euq zaqsiq nuisiq lafkhoer, nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, nawq-anr toeqmaeq naeqlaf-eu teu, Miqyaer teudeuq zmq-awr nae ngaeqcawq luf-a de. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq taef-aer gaqnya laf laf Miqyaer tersar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr taef-aer ngaeqcawq laf laf maqngeur-a. Arhu taef-aer maqngeur, iqnan khawf, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur, iqnan nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr khawf Miqyaer ngaeqcawq luf mae. Aerkhawf Miqyaer aqjox ngaeqcawq luf khoer-aq maqdur ler-a. Ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer ngaq aqjox ngaeqcawq nya dzaeq nga aernar, keuvle teurle khawf ngeur mae, Kalizaq nuideuq khawf ngeur mae, tiqpov navnav mawrle-eu jeq khawf aqjav ma arlawq, jav mae arlawq. Maqngeur nar, yawshawr saflar ngaq lafkhoer maeqnaeq laf mae. Aerkhawf myaqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga laer aernar, yaerbof heu mae. Yaerbof heu gui ngae, yaerbof heu ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nya laer, yaerbof heu ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf. Heulof-aer taqngaeq, heulof-aer taqnoeq, khoergar taqir, khoerjeq janr-awq, heujeq yamr mae, heulof-aer yajanr mae laer Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu. Hawr nae, Miqyaer aqjeq-eu gharduq Aqjox-aer gardanr bi tsoeqler-eu, aqjox-aer guiqlanq bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqjox-aer aqjeq gharduq nga laer kur-eu nga laer aernar, tiqpov navnav ni, nawq-euq nuima-euq kaqbae nawr mr-awq jeq, nawr mr ngae nuikhanr shirlar-eu nawq-euq nuima lafkhoer kaqbae lof-aer pyeuf-eu tiqjeq jav nar-aer teu-aq, Miqyaer nawq-anr bimr mawf-eu jeq pyeuf mae ni. Hae nawr heujeq zaq-anr ghawqshaq taq-a. Hae, zaq-anr cawba mawfnya, zaq-anr ghawqshaq shaq, ghawqshaq shaq laer nga laer, zaq-anr ghawqshaq gaq-eu zaq-anr urgawr-eu khoer lawr, nawq-euq hawr bawma nyaeflar, nawq-euq kaqbae tiqjeq-anr pyeuf nar, hae teu mae, Miqyaer nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nar, nawr Miqyaer-euq dawq siqnya mawf nar, yaerdawq ya dzaw-ir ma. Miqyaer garkawv siqnya mawf nar, yaerdawq ya dzaw ma. Haeq gar yaerdawq khaqnymr khawf dzaw nya mae arlawq. ABS 3 nar, bala tiqsiq-anr tiqpov, ABS 4 nar, tiqbyan ni jawr nae-euq smr khof dzaw nae, oeq khof tiqpov-anr dzaw dzaw. Hae, nawq-euq kaqbae lafkhoer anr-eu teu, Miqyaer teu zmq-awr nae nawq-euq kurjeq pyeuf nya mae de. Nawr aqjeq-eu gharduq kaqbae anr nya. Maqngeur nar, nawr mrnya janrnya-eu aqjeq ni, nawr deuv diq nya le nar, maqsiq. Nawr mrnya-eu jeq zmq-awr nae Miqyaer nawq-anr kur nya. Deuv diq nya-eu mirnae, maeqshi maeqhu paw, aqcawq-anr Miqyaer jaceuq-eu gharduq aqcawq-anr sheuqghae-awr nae tiqkawv lof Miqyaer jaceuq ma laer, nawr mrnya shar nya-eu jeq. Maqngeur nar, nawr ghaq bif nya le nar, maqngeur nar, nawr dawqmaeq bif nya le nar, maqngeur nar, nawr aqnyir bawq-anr sheuq-anr sheuqdui nya le. Maqngeur nar, nawr mawrmawf-eu jeq, yarmof maqmaeq ni-eu, yawmuiq paq-aer shawqseuv ni, yaqgar mawrmawf nya. Mrmyawq khoerkar ardeuv ardeuv yadeuq yazar-anr yaqgar mawrmawf nya. Nawq-euq nuima lafkhoer nawr heujeq muiqlar gar mawrmawf nya. Maqmuiq-eu jeq dov-ir gar mawrmawf nya. Aqgeu jeq maqmuiq-eu jeq dov-ir gar mawrmawf nya. Aqgeu jeq yawmuiq jeq dovlar gar mawrmawf nya. Haeq teu mae, Miqyaer nawq-anr mawrmawf-eu jeq zmq-awr nae nawq-anr kurluf-eu jeq. Maqngeur nar, oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr guiqlanq bifnya-eu jeq. Aqcawq nawq-anr guiqlanq maqdov de, guiqlanq maqnyir de. Nawr yawnya nga pov, nawr yawnya nga ler-awr, nawr yawnya nga laer aerlaf ghaq ciq-a. Haeq teu mae, nawq yawnya teu Miqyaer nawq-anr heumawr-awq, heuzmq-awq laer nawq-anr kurluf-eu jeq bifnya. Ngaq jeq tiqjeq, mrngae laqkhaq caerlar-eu jeq. Nawr yamr-euq nar, nawr laqkhaq caerlar-eu. Ngar yamr-euq mirnae nuikhanr shir ma, ngar guiqlanq pyeuf ma, ngar khoerjeq janr ma. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq ngeur mae. Aerkhawf Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer yawqghaq navluf-anr tiqghaq-anr tiqdanr bi tsoeqni, tiqghaq-anr tiqjeq bimrni, tiqghaq-anr tiqmyawf bi tawqni, Miqyaer kurluf-eu mae. Teumirnae iqnan nawr pov duq sher, Miqyaer ngaq-anr aqjeq tiqdanr bi tsoeq-eu laer, mirtsaq khoertav bidaef le-eu nga laer povmawr nae daef toeq-awq, daef toeq-awq. Arlawq, aerlawq, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae kur-euq garkawv nae aqdui dzangeuf-awr nae, Miqyaer aqdui-anr kur-euq gar aqdui khawf daef toeq nyani tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer kur nar ghawqmya jeq yabyaerdzae ya-eu. Miqyaer nawq-anr kur-euq mirnae, nawr heumya jeq yabyaerdzae-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq mirnae, Aqbyaqhaq heumya jeq yabyaerdzae ya peuq-a. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 12 deuvzaq tiq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar toeqnaeq-eu mirtsaq pir-awq. Teumirnae Aqbyaqhaq heumya jeq yabyaerdzae nga-a. Nawr khawf de, Miqyaer nawq-anr kur-eu laer siqduq ngae, nawr heumya jeq yabyaerdzae nga, yabyaerdzae peuq-a. Jan-eu baqdanae maqbyaerdzae-eu khoer-aq maqjan-eu mirnae, aerkhawf jan-awr nae cantae ma laer nar, yabyaerdzae peuq. Aqbyaqhaq aqyawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr byaerdzae-awq laer aer-eu jeq-anr byaerdzae puir-eu mae. Aerkhawf tiqpov taef-aer laer nmr khawf maqaer nya, arlawq. Maeqnaeq nmr paw guiqghae ma, arlawq. Sanqbof deuvma 11 deuvzaq 27-anr nae aer-eu, heu-aq, Teqlav-euq tsuifgav mae. Teqlav-anr nae Aqbyaq, Naqhor hawr-eu Haqlav jawrle-euq mae. Haqlav-anr nae Lortav jawrle-euq mae. Haqlav aqyawf daefle-euq mirtsaq Kaqlaqtaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr aqyawf-euq aqda Teqlav-euq jeqhu nae shir-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Naqhor nyiq ghaq miqzaq sheuq-euq mae. Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer laer kur-awr, Naqhor-euq miqzaq Haqlav-euq zaqmiq Mirlaqkanr mae. Haqlav Mirlaqkanr hawr-eu Irsaqkanr-euq aqda mae. Saqlaer-aq, maqbaw aqma mirnae zaq maqjawr-a. Aqbyaqhaq-euq aqda Teqlav laer kur nga. Arlawq, nar, Aqbyaqhaq aqyawf maernmr smr ghaq jawr-eu, aqyawf ardov dov saq ghaq, aqyawf aqnyir Naqhor laer kur ghaq tiq ghaq jawr. Nar, aqnyir Irsaq ghaq Haqlav laer kur ghaq jawr nga. Haqlav ghaq-euq aqli aqjeq laer kur nga nar, Lortav. Lortav laer kur-eu heughaq arsaq saqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer canlar taef ni. Aqjeq mirnae aernar, Haqlav aqjeq-a laer, aqyawf-euq aqda-euq maeqhu nae shir-awr nae, khoerpav Urlav meuq-anr shir ya. Kaqlaqtaer laer aernar, iqnan-aq ประเทศ Iraq, Kaqlaqtaer hawr-eu Baqburloq aernar tiqgar nae, arlawq, Kaqlaqtaer laer sher, Baqburloq, Iraq. Teumirnae garkawv heu-aq, dawqmawq dawq oer maqnga. Aqdir aqmar pyeuflar garkawv aqmyan pyeuflar nga aernar, aer heu-aq oeq tanr khof, oeq par khof khawf aer pyeuflar garkawv mae. Nar, meuq-euq maqngeur nar, aqdawq nar Urlav meuq-anr, arlawq, aqyawf-eu garpaeq. Khoerjeq yaerbof lafkhoer maqanr-eu garkawv ja-eu nar de. Teqlav heughaq tanqhmq panq aqma mawrkawr taef-aer tsawrhaq meuq khoer meuq-a. Nar teumirnae, nar aerkhawf Haqlav ghaq nga nae mae, tanqpanq aqma maqjan mirnae, meuq khoer meuq deuq nuima lar nae, nawqda tanqpanq aqma mawrkawr taef nae keuvni-eu, aqjeq ghae maqjan le laer, aqcawq nae nyaef-awr nae bi puiqsiq-a laer khawf aertaq. Nar garkawv tiqkawv par aer-eu, tiqpov Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer aqyawf kur-eu mirnae, aqyawf tanqpanq aqma mawrkawr maqpar tanq ma laer aerkhawf, aqyawf aqda kaqtir-eu mirnae, nuima maqsar-aer-euq tiqnan keuvlar ngae-aq, aqyawf aqda tanqpanq aqma mawrkawr janr taq gar nyaeftuv-awr nae, daefkhaeq jirtaq-awr nae bidaq-awr nae, aqyawf aqda ghawqlar ngae-aq, yaqsur-aq nae daefkhaeq lar-eu laer nuima maqlar tae nae pov nga. Nar Aqbyaqhaq nae naeq ma, yawshuif nar-eu teu tanqpanq aqma mawrkawr teudeuq zir dawq ni-euq, teunav nar-aer doe-eu teu, yawtiq ghaq tiq ghaq yawkaq cae maqlawr laer aernaeq ma. Nar yawqda aqjox cae nya-eu tanqpanq aqma mawrkawr nawr maqcae nya gar uqduq nga ma-iq laer aernaeq ma. Heu-aq yaerbof lafkhoer maqanr-a de, garkawv boftaq-euq ประวัติศาสตร์ lafkhoer heulof-a aertaq teumirnae, arsaq saqlar ngae-aq, hae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur mae. Aerkhawf ni Teqlav khawf ni-euq lema laer aer-awr nae, aqyawf ha-eu paeqzaq dov-iq mae. Aqjeq aernar, Miqyaer aqyawf-anr smrjeq byaer taq. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq tsawrhaq, nawqda-euq nymr, aerkhawf tiqjeq lanma byaer, mirtsaq byaer-awr nae aqyawfmaf dov-ir mae. Deuvma 11 deuvzaq 31 khoerngae, Teqlav aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq, aqyawf-euq oeqpaq Haqlav-euq zaqyo Lortav hawr-eu, aqyawf-euq keuqma, aqyawf-euq zaqyo Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer sheuq-awr, Kaqlaqtaer tsawrhaq-euq Urlav meuq-anr nae dov-ir-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr le-eu laer le-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Urlav meuq-anr lekeuv ngae, khoergar jawr-euq mae. Teqlav 205 khof khawf ngae, Haqlav meuq-anr shir-euq mae. Teumirnae, hae, Aqbyaq nae, Aqbyaq dovle-eu maqngeur. Aqbyaq jir aqyawf taef-aer maqjan coer-eu mirnae jeq. Teumirnae Aqbyaqhaq jir-euq jan-eu khoer artiv arlawr lof-aer gurlar gar mawr-a de. Ardanqbae nae tiqpov taef-aer yawtsaev yawlaer laer khawf maqaer naeq ma. Aqyawf da nae le-awr nae, nar heu ngae keuvni Saqlaer laer kur-aq, arsaq saqlar ngae, Saqlar laer kur mae arlawq. Saqlaer laer nar, พระธิดา laer aerkhawf nga arlawq, sanqpaq-eu zaqmiq. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae Saqlaer laer nar, sanqpaq-euq miqzaq, ngeur nar sanqma laer aermawf arlawq. Arsaq saqlar ngae Miqyaer kur-eu gar cantae ghae-eu mirnae, mirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqda paeqzaq maqzaq-aer le-awr nae, haeq heugar aqgeu muiq-ar laer, Haqlav. Aqbyaqhaq-euq zaqyo tiq ghaq Haqlav laer kur meuq-a. Ngeur mae. Nar khoerpav lar-euq-anr shir-a. Mirkeuv Haqlav laer teu nyiq jeq pyeuf nga de. Meuq-eu tsawrmyanr khawf pyeuf-awr, tsawrhaq-euq tsawrmyanr khawf pyeuf-a. Haeqjeq nan meuq ghawqmya meuq. Tsawrhaq tiq ghaq nav-euq tsawrmyanr zmq-awr nae myanrtaq-eu meuq pyeuf-a. Arlawq, nar, tsawrhaq tiq ghaq nav meuq-eu tsawrmyanr ghoe-awr nae, tsawrhaq-euq tsawrmyanr myanrtaq laer tiqjawr mae. Jawr mae arlawq. Haeq teumirnae, maqsiq zirkav dzanrkav povtser deuq aer-eu nar, tiqlav heu-aq, Haqlav meuq-eu jawr nae urlav meuq-anr jawr-ir ngae, aqyawf-euq zaqyo jawrle-euq mirnae aqyawf-euq jawrle, Haqlav meuq-eu tsawrmyanr myanr-euq nga laer khawf aer-eu mae. Haqlav meuq-anr haeq Miqyaer nae urlav meuq-anr nae kurbav Kaqnaq mirtsaq ir laer aer-aq, iqnawq bi haw ma. Paeq-ir arlawq. Laer dawrcoeni maqir ni-eu laer lawrgawv gawv caw le taf-awr nae, Haqlav meuq-anr jawrle-a. Haqlav laer aernar, nyinaq-eu laer aermawf nga, nyinaq-eu laer sher. Hae, dawrcoeni maqir ni nyinaq-eu meuq-anr naqler taq-awr nae jawr-euq maqsiq. Nawr Miqyaer-anr heugar ir-awq, heujeq mr-awq laer aertaq-euq khoer, dawrcoeni maqir ni nyinaq nyinaq-aer jawrle-eu. Sanqbof dzaw-eu tsawrhaq deuq sanqbof dzaw ler-awq laer aernar, dzaw-eu nymr-anr dawrcoeni maqle ni, aqmuiq muiq ngae jawrle-ir nya mae. Ircuf dawr-ir le laer daef laer daef laer, nyinaq deuq-anr ghaqkhoer Haqlav-anr irtaq-awr nae jawr-ir nya. Nawr iqnan nawq-eu nyinaq deuq-anr nyinaq nyinaq jawrluf le la? Miqyaer nawq-anr kurluf mae de, taqpar nyinaq. Miqyaer smr jeq kur-a. Nawq-euq mirkhanq-anr nae, nawq-euq tsawrhaq-anr nae, hawr-eu nawq-eu da-euq mirkhanq-anr nae. Teumirnae, haeq heu ngae keuvni tiqtser tsaq-anr ya mae nar, Aqbyaqhaq aqyawf-euq tsawrhaq-anr nae maqdov le-a siq, aqyawf-euq aqda-euq mirkhanq-anr nae maqdov le-a siq. Heu-aq Miqyaer or nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer kur-eu lof-aer mrjan le le nar, yabyaer dzaeq deuq-a, yabyaer dzaeq deuq-a, ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiq mae. Ngaeq-aer byaerdzae kawr nar ngaeq-aer muiq mae sher. Miqyaer nae byaerdzae laer aer-eu jeq. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq jeq ya byaerdzae ya la? Miqyaer nawq aqjeq jeq byaerdzae ya laer aer-a. Ardanqbae jeq aqjeq la aernar, mirtsaq, aqyawf nae-euq ngaqshaq nyaef duq, aqyawf nae-euq arjir beu duq, aqyawf nae shaqtaeq tae duq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr iqnan aqgeu gar bijawr luf nar, nawq nae jawr-eu gar maqpar dur mae de. Jawrduq jawrzar jawr-oer maqpar dur mae. Jawr-oer-anr noeqgaq noeqganq-aer, nawq-euq jawrduq-anr yawmuiq-aer maqjawr nya-aer taqbi pyeuf. Nawq nae dawqdae gha duq, nawq nae aqjir beu duq, nawq nae ngaqshaq nyaef duq khoer, khoergar maqpar jawr. Nawr Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mr byan le mae nar, nawq nae jawr-eu jawrduq jawrzar, nawq-euq pu-anr, nawq-euq jawrkhanq-anr ya byaerdzae peuq-a. Nyiq jeq tiqjeq, nawq-euq aqjeq, nawr khoer-eu tsawrhaq, nawq-euq cawq. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr kur-eu khoer-aq, dzeurlaf ngae jawr-eu jawrduq, dzeurlaf ngae cawq-eu duq-anr byaer mawf-eu pyaer nawr maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer kur-eu mirnae, Miqyaer aerdawq gaqler-eu mirnae, ya byaer peuq-aq. Nawr khoer-eu, nawr cawq-eu, nawq paeqzaq, nawq aqyuif aqnyir, nawq-eu cawq khoerdeuq-aq, nawr khoerdeuq-anr maqbyaer nar, nawr jawrgar yawmuiq paer maqjawr nya. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae cawq maqcawq ghoer nya ni. Nawr yajawr taf-eu tsawrhaq deuq nae yawmuiq paer jawr taf nya ni. Nawr jawrduq jawrzar yawmuiq paer jawr nya ni. Nawq nae jawr haw-eu gar yapyaeq dzaeq nya. Nawq da-euq jur. Iqnan, nawr nawq da nae maqya jawr laf laf, nawq ma nae maqya jawr laf laf, nawq aqpiq aqbawr nae maqya jawr laf laf, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer nawq-anr aqda da naeqlaf mae. Nawq-anr aqma ma naeqlaf mae. Aerkhawf, irkanr paw jawr-eu gar byaertaq yaf peuq-awq. Arlawq, sanqbof dzawzaq duidui bae ngae, irkanr gaqlar gaqlar zanr khoer-aq, irkanr ghofler ghofler nya nar. Aerkhawf, Miqyaer-aq, irkanr bi ghofler laer kurlef taq-euq nga. Sanqbof bi dzaw laer kurtaq-euq mirnae, sanqbof dzawzaq laejae-awr sanqbof ya dzawr mae. Gar mr-eu tsawrhaq yawmuiq paq-aer gar yamr-eu mae. Hae maqsiq, iqnan gaqli irkhanq-anr ir-awr nae gar mr dov-eu tsawrhaq deuq, irkanr yawkhav taqnoeq shaq taqnoeq gaq, heugar laejae-awr nae gar jawr. Aqjeq mirkhanq Australia jawr laf, meuqlar taef-aer jawr lawr hawrkhawf ni, heu yamq-eu lawr aqgeu gar jawr nar, khoergar zifdan ni sarjax zif-awr nae yajawr nya. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr heu smr jeq byaerdzae ya-awq laer aernaeq-eu lof-aer, aqduimaf jir byaerdzae par ghae jeq ya byaerdzae-a de. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ni aqdui nuima aqjox yataq-a laer Sanqpaq Yeqsur Lurkaf deuvma 14 deuvzaq 26 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq maeqnan cantae lar-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq aqma aqda, miqzaq, zaq, maernmr dmrma hawr-eu yawqha-euq daefzir-anr maqbyaev nar, ngaq-euq zaqlanr maqgeuf nya. Byaev nar aer-eu dawq-aq, maqghoer maqgaq-eu khoer maqngeur-a de. Byaev-eu laer aernar, gaqdzaeq-eu gar aer-eu-aq, nawr, nawq-euq aqyuif aqnyir-anr gaq-eu navmaqtser ngaq-anr yagaq dzaeq-a. Aqyuif aqnyir nae cawq navmaqtser ngaq nae yacawq-a. Teumirnae, Miqyaer iqnan nawr gar aqgar bimr laf, teu-aq, Miqyaer nawq-anr heu yamq lafkhoer nawq-anr teugar kurtaq-awr bijawr-eu nga laer siqduq. Dawr sanqbof ya dzawr laf, aqgeu gar dzawr nar, yawmuiq paq-aer jawr siq-awr nae, Miqyaer heu yamq ngaq-anr gar kurtaq-awr nae bijawr bidzawr naeqlaf mae laer, yawqjeq yawq-anr byaerdzae geuf-awq. Miqyaer-anr gaqdzaeq, Miqyaer-anr gaqdzaeq-awr nae, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr hageuf jir-awq. Ardanqbae dzawgeuf-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr kur-euq mirnae aqdui jan-eu lafkhoer keuv dawq ciqdov ghae gharduq, ardanqbae-eu jeq aqjeq yajanr nga laer, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf-eu mae. Maqsiq, zaqnyawq haw-eu jeq, dawrnyawq haw-eu jeq, noeqlaeq haw-eu jeq, dawqngaeq dawqtmr mr haw-eu jeq ya byaerdzae yaf lar. Maqmuiq-eu jeq byaerdzae yaf-eu taef-aer maqngeur. Tiqpov nar nar, muiqdzaeq-eu jeq Miqyaer biza-eu mirnae yawmuiq mae laer aer-eu jeq-anr khawf bi byaerdzae naeqlaf ni. Khaqlo byaerdzae yaf-awr nae bawle za le-awq. Aqgan mofdzae-awr nae bawle za le-awq. Garma yawghanr nuima yawghanr khoerduq poq-awr nae bi baw bi za le-awq. 30 bymr za ma laer nuikhanr taqcir, aqcawq-anr ciqcaev nar beu ngar beu arciv maqgar ma laer aqgar nuikhanr taqcir, 30 bymr taef-aer maqngeur, 60 bymr siqle-awq. 60 bymr bawle za le luf nar, ngar 30 bymr navmaqtser maqgar dzaeq ma laer nuikhanr taqcir, 100 bymr Miqyaer nawq-anr tiqbyan ni bi baw bi za le-awq. Teumirnae, iqnan nawr aqjeq ya byaer nar, nawq-eu nuima saflar lafkhoer Miqyaer nawq-anr maeqnaeq laf taef-a. Khoerjeq byaer-awq, khoerjeq byaer-awq, khoerjeq byaer-awq. Nuima nar, nuima cawv, ghawqshaq ghae, nuima nyir-eu, nuima paer-eu, dzeurlaf ngae maqmuiq-eu aqgeu jeq la. Nar, yawmuiq ma laer noeq-eu, yawmuiq teu khawf ya byaerdzae-a, muiqdzaeq-eu jeq. Miqyaer kur-eu gar aqdui lekeuv nya. Dzawrgui nyiq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer kur-euq lof-aer jan-eu lafkhoer kartov ciqdov ghaeni gharduq-aq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae. Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae aer siq. Miqyaer nanr nae aqyawf-euq yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr, aqdui lafkhoer bijawr nae bisheuqghae luf mae de, bi toeqmaeq luf mae de. Khoerghaq cawba nae, heughaq-anr ngaeqghae nae, khoerghaq-anr haw-ir nae, heughaq-anr cawba nae. Ardanqbae deuvma 12 aqdui, deuvzaq tiq lafkhoer Miqyaer aqbyaqhaq-anr paraer nae, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Aqgeu gar ya ir maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Aqgeu gar ya jawr law maqsiq, aerkhawf ngar nawq-anr toeqmaeq ma. Maeqhu paw le-eu garkawv aqdui maqsiq nya-eu ghawqmyani jav. Aqdui-anr maqmawr lar-eu, aqdui maqsiq jir nya-eu, maqaer jircoer ni jav. Ngaq-anr aernaeq laf nar ngar ir ma laer khoerlof-aer aqbyaqhaq maqaer. Miqyaer aqyawf toeqmaeq naeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nawr Miqyaer kur gar nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae peuq nar, Miqyaer nawq-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Miqyaer toeqmaeq ma laer sarjax dzaqtaq-euq. Aqmeq. Miqyaer aqyawf kur-eu nar, aqdui ghawqshaq shaq-aer maqbyaerdzae naeqlaf. Aqyawf aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf mae. Aqdui-anr sheuqghae naeqlaf mae. Aqdui-anr maeqnaeq laf mae. Aqdui-anr arlawr bar-aer arzaza-aer panmaeq naeqlaf mae. Aqdui jan-awr nae kuirtof ya ciqdov ghae, Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer, heumya heugar nuir-awq. Khoerjeq mr-aq, heujeq nyaef-awq, heujeq mr dzaw, heujeq mrlar-awq, heugar mrlar-awq, khoergar cawba ler-awq laer, Miqyaer toeqmaeq-eu gar cawr ghae-awq, ir ghae-awq, mr ghae-awq. Haeq teu Aqbyaqhaq aqyawf byaerdzae peuq-a. Tiqkawv nae maqngeur nawr khawf arlawr lof-aer byaerdzae peuq-awr nae, byaerdzae peuq lar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae naeq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Miqyaer mrbyan naeq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr maqbyaerdzae-a. Teumirnae Miqyaer aqjox jov-aer toeqmaeq la laer aernar, Aqgar gui ma. Aqgeu sanqbof deuvma 12 deuvzaq oeq-anr nae maeqhu paw aer-eu, khoernar, Aqbyaq Yaqve Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer dov-ir-euq mae. Lortav khawf aqyawf naeq-aer ir-euq mae. Aqbyaq Haqlav meuq-anr nae dov-ir ngae 75 khof haw-eu mae. Khoerngae, Aqbyaq aqyawf-euq miqzaq Saqlaer hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lortav-anr sheuq-awr, Haqlav meuq-anr jawr ngae, aqyawfmaf nae mrjav-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yur-awr, lanqlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf sheuq-awr, dov-ir-awr nae Kaqnaq mirtsaq-anr irghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf Kaqnaq mirtsaq-anr irkeuv-euq mae. Aqbyaq mirtsaq khoertsanr nae irtsaev ghae-awr Sheqkuq meuq-eu jawrduq tiqtsanr-euq dawqpae jav-eu Morleq-euq arbawr bawrmar-anr irkeuv-euq mae. Khoerngae yamq-anr mirtsaq khoertsanr-anr Kaqnaq tsawrjeuq jawrluf-eu mae. Hae, Aqbyaqhaq arlawq urlav meuq-anr jawr-eu Haqlav meuq-anr jawrlar, Haqlav meuq-anr jawrlar ngae Miqyaer paraer, Aqbyaqhaq-anr dov-ir-awq. Nawq-eu mirtsaq, nawq-eu tsawrhaq, nawq taq-eu heupov hawr taef-aer, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf mirtsaq taef-aer maqngeur, aqyawf-euq tsawrhaq byaer taef-aer maqngeur, aqyawf-euq da-eu nymr-anr nae dovle-awr nae, Lortav khawf aqyawf-euq aqdur sheuq-awr nae, Kaqnaq mirtsaq-anr irghae, Kaqnaq mirtsaq-anr irghae ngae, Sheqkuq meuq-anr Morleq-anr irkeuv mae-a. Khoernar, khoerngae Yaqve Miqyaer Aqbyaq jawrgar dovle-awr aer-eu, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr mirtsaq-eu tsanr bifnaeq ma. Khoernar, Aqbyaq aqyawf jawr-eu gar dovle-euq Yaqve Miqyaer-anr, Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr khoergar tsov-euq mae. Khoergar nae nar, Beqleqlar meuq-euq nanrma dovkhaeq paw jav-eu gawqjawq-anr hawjawr ler-euq mae. Khoergar aqyawf saeqghawv ghawv-euq mae. Nanrma gakhaeq paw-aq, Beqdeqlar-euq nanrma dovkhaeq paw-aq, aqir nawq mae. Aqyawf khoergar khawf, Yaqve Miqyaer-euq gharduq lawrduq tiqtsanr tsov-awr, Yaqve Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-euq mae. Khoernar, aqbyaq dov-ir-awr, tiqgar sar tiqgar paw paw-aer Neqgir-anr irghae. Teumirnae mrlav meuq-eu nae nar, haqlav meuq-eu jawrler, haqlav meuq-eu nae nar, sheuqkuq meuq-eu nae nar, haeqgar Beqdeqlar hawr-eu aqir meuq yawkaq-anr lavkeuv-awr nae, heupov-aq, aqdir aqmar aqbyaqhaq khanrkhof aqkhof ni-eu marmarni janjir ngaq, daefzir lawrnaeq jir ngaq laer mawrlar-eu mae. Miqyaer guiqlanq noeqmuiq nya nga, Miqyaer guiqlanq jaceuq nya nga, Miqyaer-anr uqduq tanq nya nga, lawrduq tsov-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawr khaer-eu mr ma, ngar nawr nuima tsaq-eu jeq mr ma laer aqbyaqhaq aer-eu. Khoermirnae, heu ngae tiqjawr, Miqyaer nae Irsaqleqlav mirkhanq laftav tavsaq-anr nae lafov uvsaq keuvle-euq haeqgar Neqgir, Neqgir laer sher. Neqgir laer aernar, kovkav ni ghae lafov dzerdzaq-anr aermawf-a lawq. Shaq-eu jawrtanq, maqsar-eu jawrtanq, haeqgar paeqtir hawnar haeqgar arlawq, urlav meuq-anr nae dovlar-euq mae. Urlav meuq nar iqnan keuvni-euq ประเทศอิรัก arlawq, Baqbiqlawq, Baqburloq arlawq, lar-anr nae arlawq, haeq Kaqnaq mirtsaq gar laer, nanrma gaqkhaeq paw dawrcoeni maqir ni aqjeq nga laer laftav hawle. Aqgar le ngaq aernar, haqlav, haqlav meuq-anr, haqlav meuq-eu jawrler-awr nae, arlawq, haqlav laer aernar aqjeq laer aermawf-a laer, nyiq naq-eu laer aermawf-a. Arlawq, nyiq naq nyiq naq-aer jawrler-eu teumirnae, haqlav meuq-anr taqghaq-ir laer jeq. Nyiq naq-eu meuq-anr taqjawr-ir. Dawrcoeni Kaqnaq mirtsaq-anr ir-awq. Haqlav meuq-anr le-awr nae, haeq-eu gar par kur ngae, haeq-eu ngae uqshoe nga aer ma-awq. Aqbyaqhaq dzawgeuf-awr nae Miqyaer toeqmaeq-eu par toeqmaeq-eu mae. Irkaq-awq. Ir-awr nae haeq-eu gar Irsaqleqlav mirkhanq mae daef haeq gar yawkeuv ngae, ir ghae ngae tiqjawr sheuqkuq, sheuqkuq-anr irkeuv nar tiqgar sar tiqgar jawr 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 nar, haeq heuba lafov Neqgir laer aer gar, Neqgir heugar kharshif daeq nga, kovkav ni ghae. Teumirnae Miqyaer nawq-eu daefzir tiqgar nae tiqgar bijawr naeqlaf-eu teu, Miqyaer nawq-anr sheuqmanr-eu sheuqbymr-eu, aqyawf-anr bi jan dzaeqlar-eu, aqyawf-anr bi ghoe dzaeqlar-eu, aqyawf-anr dawqpae bi taq dzaeqlar-eu, aqyawf-anr uqduq bi tanq nya lar-eu, aqyawf-anr lawrduq bi tsovnaeq nya lar-eu laer, Miqyaer nawq-anr sheuqghae-awr nawq-anr maeqluf-a de. Yawdoer maqngeur-a, nawq-anr bi ghanr lar-eu laer. Teumirnae nawr Miqyaer-euq guiqlanq taqguq-anr gui nya, Miqyaer-euq guiqlanq noeqmuiq nya. Haeqgar Neqgir laer ir ngae kharshif daeq mirnae, arlawq, kovkav ni ghae mirnae, aqcawq meuq nar, maqbaw maqza le-a, maqawf-a. Ngar khawf ngaq-eu daefzir Neqgir-anr ya ir ma, arlawq, bawsawq-anr saq saq dzaw jir nar, saqmaqkiq dzaw-ir, urte meuq-anr มหาวิทยาลัยมหิดล dzaw-ir nar, nar, ngaq-euq Neqgir aqgar laer saqlaq ma, ngar America mirkhanq irkeuv mae, โรงพยาบาล สมัคร ler, aqjeq dzaw jir le aernar, ngar สาธารณสุข saq มหิดล nae dzaw jir le aer, tov nar laer, tov nar nawr-aq, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer bi geuf ma laer tsawrmyanr bir daeq nya-a. ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม laer narhaq maqnga nae-a, environmental manager laer-a. Teumirnae or yawmuiq mya laer noeq ma, ngeur nga laf siqlar mae-a. Lafnyir paw arpaf lafpyaq lafmyav ya ghov mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae lafkhoer ler-awr nae uqya pyawr heulof ya jav mae de. Mirtsaq heulof ya jeq mae de. Sheuqsheuq ler-awr nae hawr ngar heulof ya jav mae de laer noeq ma lawq. Nyiq khof dzoeq ni-euq cawq-anr maqaer naeq-euq iqnan aernaeq-euq, ngaq-euq Miqyaer ir-awr nae, ghofkhav ni ghae gar, ผู้จัดการสิ่งแวดล้อม nae-aq, siqlar mae mur nga laf, ya pyawr ya ngar bidov naeqlaf maqnga lar-eu. Ardanqbae nga-awr, Miqyaer-anr ปริญญาตรี ma haq-eu jeq lar ngar huiqdov dzaw jawr jawr-eu nyiq gur dzaw jawr ya jawr-a. Iqnan yadov nar-aq maqya maqdaef ur dzaw hawq-awq. Nar teumirnae jov jov-aer ardanqbae mae laqkhaq maqtser nae nya. Aerkhawf arsaq saqlar ngae, heu ngae yamq lafkhoer Miqyaer ngaq-anr heugar sheuqtaq naeq-eu nga. Maqshir tiqzir ngaq-anr heugar ngaq-euq naeqkir bijawr laer maqnga. Maqshir tiqzir ngar garjir kur jov jov ya jawr laer maqnga. Teumirnae arsaq saqlar ngae, nuima taqnya lar mae. Iqnan maqsiq nawr nawq-eu naeqkir-anr jawrluf laf. Ghofkhav ni ghae, yawteq tiq-anr, yawawr tiq-anr, khanqsaer maqjav-eu, myavpyawq narmaer maqjav-eu tiq-anr, ardanqbae ngae nuima maqmuiq law khawf nuima bimuiq lar. Miqyaer kur-eu-aq, yawgor khawf bijawr naeqlaf, yawawr khawf bijawr naeqlaf, yawsar khawf bimr naeqlaf, maqsar-eu yawshaq jeq khawf bimr naeqlaf. Aerlawq khawf teu dawqtawvluf Miqyaer nawr aqyawf khaer-eu lof-aer, aqyawf toeqmaeq-eu lof-aer mrcaw nga laq, jawr nga laq laer Miqyaer aqdui-anr tsermawr nae aqdui-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae nawr yawteq yawawr yawnyir yawzaq ya lawr khawf sarjax maqjeq-aer taef-a. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, yawzaq yawcir-anr sarjax jeq-eu tsawrhaq yawhuiq yawmyaq yamr ma, yamr mae, bimr ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae yawzaq yawcir yamr lawr khawf nuinanq nuiyu taq-awr nae, iqnan heutiv-anr Miqyaer ngaq-anr heulof bimr naeqlaf-eu nga, Miqyaer ngaq-anr mr-awq laer kur-eu nga laer siqduq-awr nae mr-a. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu lof-aer Aqbyaqhaq byaerdzae nya-awr Miqyaer toeqmaeq lof-aer can nya-eu. Nawr khawf, nawr ya byaerdzae jeq byaer nya-awr nae Miqyaer toeqmaeq-eu lof-aer mr. Teumirnae Miqyaer kur nar, arlawq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu, aqyawf nuijan kuirtof ciqdov-awr nae ya ir-eu gharduq ardanqbae jeq dzawgeuf jeq aqjeq laer, ghawqmya jeq byaerdzae nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir ghae-eu mae. Nymr dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr maqir minav heugar 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof geuvma tiqjeq smr, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur, jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teumirnae, khoergar mawrlar-eu jeq-anr hawtsov taq-awr nae maqngeur, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae, mawrlar-eu jeq khoergar taqshir ler, maqmawrlar-eu Miqyaer nawq-anr mawrluf-eu ghaq-anr jan-awr nae mr-a. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6-anr tiqkawv lof geuvma tiqjeq smr, jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Teumirnae, aqdui Miqyaer nuikhanr shirni janr nya mae. Jan nar, aerkhawf maqjan nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, nawr Miqyaer kur-eu lof-aer jan-awr nae kuirtof ciqghae-awr nae, nawr yamr-eu jeq yawmuiq laer mr, sarjax zif-awr nae zifdan ni mr-awq arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu arlawq. Miqyaer kur-euq laer aer nga, aer ngae tiqjawr, Miqyaer gar mr zaq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae laer sher. Aermawf-aq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq, cawba naeqlaf-eu tsawrhaq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq yamawr mae laf? Yamawr mae de. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq. Taqgor, Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq bijawr mae. Garpaer garlav, arlawq, gaqmaeq hu paw ir ngae, aqdui-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-eu, aqdui-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq teumirnae, haeqheu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taef maqngeur, aqdui-anr khawf aernaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif ma. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr, Miqyaer aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr ghawqshaq gaq ma laer aertaq-a. Teumirnae, daeqhmq nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr nar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqyawf-anr muiqnaeq taef-a. Aqmeq. Ngar heumyav khof-eu myavlav Miqyaer kur-eu lof-aer meuq-eu, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq nya, ngaq-anr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq-anr Arlawq, ngaq-anr dawq uiq ngaeq naeqlaf-eu tsawrhaq, ngaq-anr cawba naeqlaf-eu tsawrhaq ghawqmya jawr mae. Aqyawf tiq aqyawf, nawq-anr cawba-eu tsawrhaq khawf jawr taef, nawr hawdov shir, nawr maqjawr laer taqnoeq. Nawq-anr cawba-eu tsawrhaq, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq maqjawr lawr, nawr-eu tiv maqjawr. Iqnan maqya daef-a. Iqnan daefnya jawrnya, nya lavnya, iqnan daefluf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu taef maqngeur, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq bijawr mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq deuq-anr taqngaer de. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 7-anr nae noeq-eu, 7 hawr 17 tiqkawv lof geuma tiqgeuf smr. Nawmaf-anr uvlanr Miqyaer-euq dawq ngaeqnaeq-eu gar taqngaer. Aqyawfmaf nae mawr shar-euq baqdanae dovlar-eu deuq-anr sharnoeq-awr, aqyawfmaf-euq jan-eu jeq-anr cantae-awq. Nawmaf-anr uvlanr-eu deuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yadzawr naeq ler-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf hawpir luf ngae, laqkhaq caertavni bimr nya-awq. Noeqshaq-eu lafkhoer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Khoerlof-aer ngeur nar, nawmaf-euq gharduq khawf gardanr maqtsoeq-a. Haeq iqnan aqdui-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsur ghaq nga aernar, aqdui-anr hawpir luf-eu aqdui aqyuif aqtsu, aqdui-euq saqlaq saqlaqma, aqdui-euq aqyuif ardeuv deuq-anr Miqyaer dawq aertaq naeq de. Aqdui aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq laer teudeuq nga. Miqyaer nae khaertaq-awr nae aqdui-anr dawq bi ngaeq ghae naeqlaf. Teumirnae aqdui aqyawfmaf jir nuima bi sharni, aqdui maqjir-euq lafov yawmuiq paq-aer yajawr nya-a lawq. Heudawq bi noeqtaq mawfnya-a lawq. Nawq nae aqsur ghaq aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-euq taqnoeq taq. Nawq-anr aqsur ghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngaer. Nawq nae muiqnaeq-eu gar taqnoeq taq. Noeqtaq nar aqjeq-aq ngar muiqnaeq maqbaw-ir laer, nuima maqsar, nuima maqmuiq-eu jeq dovlar. Aqdui-anr yawmuiq jeq bimr khof naeqlaf-eu. Aerkhawf aqjeq ya noeqtaq-a. Aqjeq noeqtaq laer aernar, nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq aqsur ghaq aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu la laer taqngaer. Heu mae, khoerjeq nawq-anr dawq ngaeq ghae naeqlaf-eu tsawrhaq jawr-eu gar aqdui maqya ngaer-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uqtaf, aqyawfmaf-anr khawf noeqmuiq-eu gharduq, heu tiqkawv lof tiqpov paq-aer maqtiq jeq smr. Nawq nae aqsur ghaq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq-eu taqnoeq taq. Nawq-anr aqsur ghaq nae aqjeq aqjox-aer muiqnaeq laf-eu gar taqngaer. Nawq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq jawr mae laf? Ngar ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr arnavni noeqmuiq mirnae, yawkawr kawr-aer ngaq ghaq ya aernar, ngaq-anr muiqnaeq laf-eu saqlaq lawr Pawrluv, arlawq, aqyawf-anr noeqpoeq noeqmuiq nya, ngaq-anr sheuqghae sheuqghae nya laf. Mae Mary Ann, aqcawq Mary Ann arlawq, aqma Nancy tiqjawr tiqpov ngaeqcawq-eu mae, iqnan Switzerland mirkhanq jawr nae. Doctor Ras arlawq, tiqpov tiqpov lar mae lawr. Arlawq, iqnan keuvni ngaq-anr sheuqghae sheuqghae taef-eu. Aqcawq Tseq Mur arlawq, taq-ir-eu saqlaq tiq ghaq, hawba Singapore jawr-eu Caqfuva lar-eu lafbui saqlaq tiq ghaq, iqnan keuvni yawqghaq yawqjir jawrma daef aerkhawf, yawqjeq yawqkawr kawr-aer ngaq ghaq taef ya aernar, aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, teumirnae aqyawfmaf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu mirnae, ngar jir aqcawq-anr muiqnaeq ma. Ngar aqcawq-anr muiqnaeq-eu heu, noeqtaq ma. Aqcawq-anr aqjeq aqjox-aer muiqnaeq le laer, ngaq-anr maqmuiqnaeq khof laf khawf, armir Miqyaer-anr muiqnaeq naeq nar arlawq. Aerkhawf ngaq-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-aq ngar mawf-eu. Teumirnae nawr laqkhaq caer-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Miqyaer kur-eu lof-aer mr byan mawf nar, nawq nae muiqnaeq-eu gar, aerkhawf nawq-anr muiqnaeq laf-eu gar taqngaer. Dzawrgeu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer Aqbyaqhaq nuijan mr-awr nae kuirtof ciqdov ghae-eu khoer, aqjeq nga laer aernar, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Uqshoe-aq, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq yamawr mae. Haer heu aerkhawf heu-aq bi guv-ir-eu laer maqngeur de. Heu-aq, daefzir lafkhoer yapuq yamawr-eu jeq pyeuf mae. Aqdui maeqhu pawle ngae tiqjawr, aqdui-anr maqya ler-eu, aqdui-anr nuikhanr maqshir-eu, aqdui-anr laqkhaq maqcaer-eu, nawr bi dzaq puq bi dzaq doer haw ma, bi ngaeq doer haw ma, bi saef le laer bi aer haw ma. Aer tirghaq-eu, kur gar aer maqngeur de. Ngar aqgeu gar aqsur sur ghaq aqmyan laer maqaer, aerkhawf smq pov byanni jeq nga. Aqdir aqmar ngaq-euq daefzir yurle laer aer-a laer ngaq-anr gaqkhof le arlawq. Aerkhawf guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer iqnan ngaq-anr bidaef keuvlaf mirnae, iqnan keuvni bidaef keuvlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heu-aq nawq-anr bi guv-ir-eu laer aer maqngeur de. Bi guv-ir laer maqngeur, nuima bi laeqhmq-eu gharduq, nawq-anr byae-eu, nawq-anr maqya ler-eu, nawq-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr mae laer aernar, yamawr ngae lawr, teunav nar maqzanq ler nga lawr, yamawr ngae teunav nar maqtsawq-ir nga lawr. De, aerlawr khawf tsawrhaq aqdir aernar tsawrhaq maqngeur-a. Tsawrhaq-euq narkhan-aq, naef sanqpaq jawr nae kawvluf-eu mirnae, aqdir nawq-anr ngeur-eu ghaq tsawrhaq maqngeur-a, naef sanqpaq arlawq. Teumirnae, hae, aqdui Miqyaer kur-eu lof-aer mrcaw ngae, yawsar taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur nga, yawmuiq khawf yamawr mae. Uqshoe dawq ngaeq ngae nar tsawrhaq khawf yamawr mae laer aer maqlawr. Dzerdzaq-anr ya aer nar, aqdui-anr nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer lavtsoeq lar-eu jaqguq jaqdoer-eu, aqdui-anr yaeqbawq-aer ngaeq, yaeqbawq-aer noeq, yaeqbawq-aer jawrlar-eu tsawrhaq khawf yamawr jeq nga, yamawr mae, yamawr nga laer arlawq. Miqyaer-euq gar mr-eu aer sheq. Yawmuiq taef-aer yamawr maqngeur-a. Yawdoer khawf yamawr mae. Yawdoer khawf yamawr mae laer siqnya nar, yamawr ngae, maqzanq ler, maqtsawq-ir, nuima maqgaq ka. Aqmeq. Saqjaer taq dzeur pyeuf de. Maqtsawq-ir maqzanq ler nuima maqgaq ka laer de. Heu-aq bi guv-ir-eu, bi zanqler-eu laer maqngeur. Arlawq, Miqyaer gar mr-eu maqawq-eu jeq yawshaq jeq yamawr mae arlawq. Miqyaer aqdui-anr aernaeq-eu, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yanaeq ma. Aqdui-anr lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawrlawr khawf tiqjeq dzaq aernar, Miqyaer maqsiq nya maqngeur nga, Miqyaer maqmawr maqngeur nga, Miqyaer ghawqshaq maqgaq maqngeur nga, Miqyaer janrkhof naeq ma jer, Miqyaer daeqkhof naeq ma jer, Miqyaer yaqkhaer yaqkhof naeq ma jer, Miqyaer lafkhoer khof naeq ma jer. Teumirnae Miqyaer-anr jan-awq, Miqyaer-anr ghoe-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq arlawq. Maqtaeq nuima ngaq deuvzaq tser nae tiqkawv lof guiqma tiq smr, saq-awr dawr-eu jeq-euq baqdanae khaeq-awr khav-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf-euq mae. Ngar baqdanae aqcawq nawmaf-anr yaeqbawq-aer aerlar, nawmaf-anr khaeqlar khavlar, maqngeur-eu gar jaqmyawf myawf-eu lafkhoer, nawmaf-anr ghawqmya jeq aer doer lar ngae, nawmaf guiqlanq huiq-eu mae. Laqkhaq caer-awr lurgha caer gha-awq. Aqjeq mirnae aernar, mq-eu khoertav nawmaf-euq mrtoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Nawmaf-euq maeqhu daefyaf-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, aqcawq aqyawfmaf-anr khoerlof-aer khaeqnaeq khavnaeq-euq mae. Teumirnae nawq-anr tiq ghaq taef-aer maqngeur nga de. Nawq-euq arcar paw jawr ghaq-anr haw naeq jeq teughaq-anr khawf yamawr luf nga. Nawq-euq armar paw jawr-eu tsawrhaq khawf haw jeq teughaq khawf yapuq mae. Nar, dzeurlaf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawfmaf khawf yamawr, maeqhu paw daefle-eu tsawrhaq deuq khawf yamawr mae laf? Yamawr mae. Nar teumirnae yamawr mae laer aer-eu heu-aq, เป็นการเตรียมตัว เป็นการเตรียมใจ Nar, yamawr-eu deuq Miqyaer-euq gharduq shaqzanq taq-eu deuq yawqghaq maqbyav nga. Gardanr maqtsoeq maqngeur nga. Aqjeq laer maqngeur, gardanr maqtsoeq maqngeur nga laer. Yeqsur-euq gharduq shaqzanq taq-eu teu-aq, gardanr maqtsoeq maqngeur-a aernar, gardanr tsoeq mae. Gardanr aqjox tsoeq nga aernar, nawmaf-euq mrpoeq lafsawq ghawqmyani jav-eu mae. Aqmeq. Teumirnae tsawrhaq tsarjur ni, Miqyaer-euq gharduq dawq doer yataf, aqcawq lavtsoeq lar gar yashaq-eu teu yawqngaef maqpyeuf nga. Miqyaer nawq-euq myavbir deuq yurgeuf taq-awr nae, aqyawf-euq martsaf-anr shaevmr taq-awr nae, arsaq saqlar ngae, nawq-anr mrpoeq lafsawq bif le laer aertaq-euq yaerbof ardeuv jav. Aqmeq. Teumirnae nawr yashaq-eu yaghoer-eu kawqpur yadov, myavbir yadov teu-aq yawqngaef maqngeur nga. Miqyaer nawq-anr mrpoeq lafsawq bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yadaq nga, yashaq nga, aerlaw-awr khawf yawqngaef maqngeur nga. Miqyaer maqmawr maqngeur nga. Miqyaer mawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr Miqyaer mrpoeq lafsawq laeqhmq taq-euq. Lormav 12:19-anr nae tiqkawv lof ma tiqbif smr. Ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, lafpov pov khof daef-eu jeq-aq, ngaq-euq gar-a. Ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, nawq-anr muir-eu tsawrhaq hawq maeq nar bidzaq-awr, ircuf maeq nar bidawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawr khoerdeuq-aer janrnaeq-eu-aq, aqyawf-euq uqduq-eu khoertav miqdzaq miqzir tawvdav naeq-eu gar dur-eu mae. Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Teumirnae Miqyaer-aq, อย่าแก้แค้นด้วยตัวเอง อย่าไปต่อกร Taqcae khof, taqmuir khof, lafpov taqpov khof, Miqyaer janrkhof naeq ma aer mae. Miqyaer lafpov pov khof ma, Miqyaer-anr taqnaeq-awq, Miqyaer-anr taqcoer-awq. Aqmeq. Teumirnae nawq-anr ngaeq doer-eu tsawrhaq jawrgar taqngaeq doer khof-ir. Nawq-anr caelar-eu tsawrhaq-anr taqcae khof-ir, Miqyaer cae khof-ir ma. Nawq-anr maqmuiq jeq janrlar-eu tsawrhaq-anr Miqyaer-anr taq, Miqyaer aqyawf janrkhof naeq ma laer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu pyeuf-anr ir ma de. Miqyaer-euq sarjax yajan-eu mae laer sher. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu arlawq, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuq ma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Mirtsaq-euq khoertav-euq arjeuq arkeuv dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqlaf Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu dawq arnavni muiq-eu maqsiq. Dawq heudawq-aq, Aqbyaqhaq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax dzaqluf mae. Aqmeq. Nawr maeqhu paw leganr nyani gharduq-aq, Miqyaer nawq-anr dawqmuiq dawqma sarjax aqjeq laer aertaq-eu la laer siqnya-awr nae zifdan ni jan-awr nae yale nya de. Teumirnae Miqyaer-euq sarjax yajan-eu mae laer tiqpov paq-aer sher. Ngar Miqyaer-euq sarjax-anr tiqjanr ma. Dehae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu khoer meuq gar nae, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma laer aer-eu lof-aer, khoerngae keuvni Aqbyaqhaq zaq tiq ghaq maqjawr-a. Aerlawr khawf, Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar ngae, Irtsav jawrle-awr nar, Yaqkov jawrle-awr, Yaqkov zaq 12 ghaq, khoertav nar 70 ghaq Irjirtuv mirkhanq jawr-ir-awr, 400 khof-eu lafkhoer aqyawf paeqzaq nyiq juir ghaq byanlar, nyiq lan ghaq byanlar-awr nae, hae, iqnan ประเทศอิสราเอล Irsaqleqlav mirkhanq javlar-euq heu-aq, Miqyaer aqyawf Aqbyaqhaq-anr nawq-eu jawrduq byaer-awr, nawq-eu mirtsaq byaer-awr nae, hae, ngar nawq-anr tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar ma laer aer-eu-aq, ประเทศอิสราเอล bijav lar naeq de. Lavbyov-eu laer lavbyov mae. Arlawq, Hirler dovlar-awr nae kof juir ghaq saeqdzae byov. Lormav sanqpaq nae Irsaqleqlav tsawrhaq taepyaf ghae-awr nae เกือบ 2,000 ปี yawqha mirkhanq maqjav ni aerlaw-awr khawf, Miqyaer sarjax gharduq bif-awr nae, sarjax dzaq-eu lof-aer tsawrjeuq jeuqma bif-awr nae iqnan keuvni Irsaqleqlav mirkhanq javluf mae. Ngar nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu, nawmaf siqnya ma laq? Mirtsaq khoertav nae รางวัล Nobel Prize aernar, Mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq gordzaeq dzaeq-eu, zaqsiq tsawrganr anr dzaeq dzaeq-eu, naqbi tiq yasaf nya dzaeq dzaeq-eu, noeq noeq tov dzaeq dzaeq-eu, nuima muiq dzaeq dzaeq-eu, nya dzaeq dzaeq-eu tsawrhaq deuq-anr lafsawq pyeuf-eu, mirtsaq khoertav nae lafsawq pyeuf-eu smq bymr nae tiq bymr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax pyeuf-eu nae nawmaf sharnoeq-awq jeq, mirtsaq khoertav iqnan-aq, aqyawfmaf mirkhanq Irsaqleqlav tsawrhaq tiqdui ghaq jawr-aq, 100000 ghaq. Tiqdui ghaq jawrgar Irsaqleqlav tsawrhaq marmar ni-aq, 8000 ghaq taef. Tsawrhaq 8000 ghaq taef. Aerkhawf mirkhanq doeni khoermyav maqtser-aq kharjawr luf nga. America mirkhanq-anr khawf, Europe khawf, Russia khawf ni-eu, iqnan de, jeqgaq jeqka mr-eu, parnavka maqngeur nar mawq-awr peuq-eu teu, yawnya yawgor teu, myaqmyaq ni Irsaqleqlav tsawrhaq laf-anr-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu lof-aer, Miqyaer mrbyan mrbyan naeq, Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaq nar, aqdui yamr-eu jeq aqdui mr nar, Miqyaer aqyawf nae aer-eu jeq aqyawf mrbyan. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr, ngar nawq-anr tsawrmyanr mirdov-a laer aernaeq-eu, mirtsaq khoertav nae tsawrmyanr dov dzaeqdzaeq-eu aqsur ghaq la laer aernar, Sanqpaq Yeqsur nae pyeufle nar, Aqbyaqhaq. Aqbyaqhaq mirtsaq khoertav-euq zanrzanr ma smq zanr-euq aqda yawdzanr laer sawrtaq. Aqdui Kalizaq-euq aqda yawdzanr khawf maqngeur janr aqda. Kalizaq-euq gharduq taef-aer maqngeur, Yurdav tsawrhaq, arlawq, Yurdav tsawrhaq aqda yawdzanr. Khoertaef-aer maqngeur, Muslim deuq jir ni, Islam deuq jir, Aqbyaqhaq-aq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr laer sawr nga. Aerlawr khawf aqyawfmaf-euq sanqbof, Kaqpiq Koqraq-aq lafkhoer boftaq-eu nar, khoerjeq lawr, aqyawf-euq zaqyo Irtsav maqngeur, Irsaqbeqlar ghaq laer boftaq taq lafpar taq. Aerlawr khawf ni Aqbyaqhaq-anr keuvlar nar, Aqbyaqhaq aqyawfmaf-euq aqda yawdzanr ghaq laer sawr-eu-aq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawq-euq baqdanae aqcawq guiqlanq biza ma laer taq mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq-euq baqdanae Aqkaqzaq-anr guiqlanq keuvlar nae, guiqlanq za ma Aqkaqzaq. Zama-iq, zama-iq, haeq Aqbyaqhaq maqngeur lawnmr-aq, yaerbof Jarlif maqjav de. Aqbyaqhaq-euq baqdanae Aqkaq-euq yaerbof khawf javluf mae, mirkhanq-eu yaerbof khawf javluf mae. Aqbyaqhaq Miqyaer kur-eu gar aqyawf narhaq-euq mirnae, teumirnae nawr jir Miqyaer kur-eu gar narhaq-awr nae yawmuiq paq mrcaw nar, nawq-euq baqdanae aqcawq khawf guiqlanq za mae. Aqmeq. Khoernae maqngeur, yaerbof nae maqngeur, Sanqpaq Yeqsur khawf lawr. Sanqpaq Yeqsur khoer Yurdav tsawrhaq deuq gharduq taef-a laf? Maqngeur-a. Mirkhanqzaq gharduq, aqdui Aqkaqzaq-euq gharduq khawf ngeur mae. Arlawq, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr paraer naeq-eu, Ngar nawq-euq baqdanae mirtsaq-euq tsawrjeuq dawqtawvluf guiqlanq biza ma laer aer-eu-aq, teumirnae Aqbyaqhaq-euq or nae Irsaqleqlav tsawrhaq dovle-awr Sanqpaq Yeqsur bifnaeq laf, yaerbof bifnaeq laf-euq mirnae, mirkhanq yawqkhanq navluf aerghaq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq jawr-awr, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq jawr-eu khoer-aq, nuijan aqda Aqbyaqhaq, Miqyaer aqyawf-anr kur-eu gar narhaq-awr nae, aqyawf kuirtof ciqdov ghae-euq mirnae, aqyawf or nae mirkhanq khawqlan ni guiqlanq za-eu mae. Hae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aqdui-anr khawf sarjax dzaqtaq mae de. Nawq-anr sarjax dzaqtaq-eu tiqghaq nav nae povtser haw-aq, yaerbof-eu lafkhoer dui lawr. Aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu 7487-anr nga jeq. Aqduimaf-eu 7487 jeq-eu aqjeq jeq nga laer haw-ir ma. Dawqtawvluf haw dan dur laf? Dawqtawvluf haw maqdan mirnae, nawr heumyav jeq-anr nae nawq-anr aer-eu mir-a laer nawr yurgeuf-eu ngaq jeq dov laf-ir sher. Ngar ngaq-anr aer-eu mir-a, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq naeqlaf-eu mir-a laer ngaq nae yurgeuf-eu ngaq jeq yawkawr kawr ya aer nar, aer heu ma. Maqtaeq deuvma 6 zaq 33, Miqyaer-anr jeqhu pov nar, nuijeq yawqjeq gharduq bifnaeq laf ma laer aer-eu teu-aq, Miqyaer ngaq-anr sarjax dzaq-eu mae laer ngar hageuf ma. Nawr khawf hageuf-awq. Aqmeq. Teumirnae iqnan keuvni ngar Miqyaer-euq maeqnan cantae-awr Miqyaer-euq gar mr-eu ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar, ngaq-euq nuima saflar ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer bifnaeq-awr nae, Miqyaer pov-eu mirnae, ngar khar pov-eu jeq Miqyaer bifnaeq laf-awr nae, ngar noeqnya-eu jav maqtser, ngar noeqtaq-eu jav maqtser, Miqyaer khar bifnaeq laf-eu mae. De, mirtsaq maqaer, pyurshuir maqaer, tsawrhaq maqaer, zawqjir maqaer, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Miqyaer-aq, sarjax dzaqtaq-eu lof-aer mrbyan naeqlaf-eu Miqyaer nga. Nawr jan-a laq? Miqyaer-anr jeqhu pov nar, Miqyaer nawr mawf-eu jeq yawqjeq yawq bifnaeq laf mae. Aqbyaqhaq jan mae, ngar jir jan ma. Nyiq deuv tiq deuv Maqtaeq deuvma 11 deuvzaq 28 aer-eu, Yeqsur jawrgar lar nar, aqyawf ghaqnaq bi naq ma ni. Ghawqshaq ghae nar, nuima bi sar lar ma ni. Nuima maqmuiq nar, nuima bi muiq lar ma ni. Kharbae yawkhanr nar, bi pyar lar ma laer aer-eu lof-aer, ngaq-anr ghaqdoer doer lar ngae, Yeqsur jawrgar caevnae daef ngae, ghaqdoer dmr ma. Hae, smq deuv tiq deuv aqjeq nga aernar, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20, Miqyaer-aq, aqjeq laer aqyawf-euq gar mr ngae, yawqgar navluf yawqjawr navluf aqdui nae jawr naeq laf ma laer aertaq, mirtsaq-euq arsaq saq mae keuvni ngar nawq nae jawr ma laer. Aernar mya, Miqyaer aqjox-aer Miqyaer la laer ngaq-anr ghaq za dzaeq dzaeq lar, nuima-anr tuq dzaeq lar, nuima-anr zif dzaeq lar, aqjeq la aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf jawr mae, yawqjawr navluf jawr mae, ngar Miqyaer nae canluf ma laer ngar noeqmawr ngae, maqmuiq-eu jeq maqnoeq peuq, maqngaeq peuq, maqmr peuq nya. Aerkhawf, tiqdzer dzaq ya aernar, Miqyaer ngaq nae yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr mae laer siqnya ngae, ngaq-euq nuima lmrboq ni zifdan ni ghae nya, tuqjawv ni ghae nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf aer-eu lof-aer aqyawf janrnaeq laf-eu, aqyawf jawrnaeq laf-eu mirnae, oejeq tiqjeq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28, nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawq-euq daefzir lafkhoer khar keuvle yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidawr lar nya-eu mae. Ngeur mae ni, nawq-eu daefzir yawmuiq jeq-anr nae yawmuiq jeq dovlar nya mae. Aerkhawf, yawmuiq jeq-anr nae taef maqngeur, yawdoer nga laer aer nya-eu jeq-anr nae khawf yawmuiq jeq bidov lar nya-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae, haeqheu mae, Miqyaer-euq sarjax 7497 jeq jav laer gar nae ngaq jeq tiqjeq taef-aer ya tser nar, Jaceuq-eu deuvma 2 deuvzaq 8, Miqyaer-anr shar nar, tsawrjeuq dawqtawvluf mirkhanq mqdzer mirdzer keuvni bifnaeq ma laer aertaq. Teumirnae ngar Miqyaer-anr tanqshar-eu, Miqyaer-eu, ngar aqkaqzaq nae mr taef-aer maqngeur, aqcawq mirkhanq khawf guiqlanq pyeuf-ir mawf mir-a laer, Miqyaer garma panmaeq naeqlaf-awr nae aqcawq mirkhanq-anr yamaeq ir-eu khawf, guiqle gar yamaeq-eu nar, 100 mirkhanq dzaeq-eu aqyuif aqtsu deuq-anr yamaeq-awr nae, hae, ir ir lar lar can-eu khawf, 30 40 mirkhanq byanlar mawf mae. Arlawq, haeqheu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-euq yawbymr yawnya mirnae maqngeur. Ngar aqyawf-anr tanqshar-euq mirnae, aqyawf-anr sharpov-eu mirnae, de, haeqgar, heu maqgeuf le laer nar, yawqdeuq yawqpov laf-ir sher. Heu maqgeuf nar khawf, 7492 jeq dzer nga siq arlawq. Miqyaer nae aqdui-anr sarjax dzaqtaq-eu, Miqyaer sarjax dzaq gar Aqbyaqhaq jan-awr nae ir ghae-euq mirnae, Miqyaer aqyawf daefzir-anr guiqlanq bikeuv-eu. Arlawq, teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu gar nae dzawgeuf-eu aqjeq laer ardanqbae jav jav laer, tiqkawv lof-aer ma tiqjeq smr, ghawqmya jeq yaqyaer dzae nya-eu mae. Nyiq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar yaqyaer mae. Smr, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq jawr mae. Oe, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr mae. Ngaq, Miqyaer-euq sarjax-anr yacan-eu mae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf kurluf mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr kurluf nar, aqbi jeq ya dzawgeuf aqbi tiqjeq smr, nawr Yeqsur-anr cantae-ir ni aqjeq yabyaer dzae-eu la? De, nawr yabyaer dzae-eu jeq jav, yabyaer peuq-a, yabyaer jav. Nyiq, Miqyaer nawq-anr aqgeu gar ir laer toeqmaeq-eu la? Smr, nawq-anr dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq-anr noeqmuiq-eu aqjeq janrluf-eu le? Oe, nawq-anr yaqkhaer yaqlar-eu deuq-anr hawdzeur nya ma laq? Miqyaer-anr taqcoer ma. Ngaq, nawr Miqyaer-euq nyaeftaeq taq-eu le. Miqyaer-euq dawq sarjax nyaeftaeq taq-eu. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer ma mae laer sher. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-awr nae Aqbyaqhaq jan-awr kuirtof ciqdov ghae-eu lof-aer, nawr khawf Miqyaer nawq-anr kur-eu lof-aer, nawr jan-awr nae kuirtof ciqdov ghae sarjax zif nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv ir-euq lof-aer, bikeuv naeq-euq lof-aer, Miqyaer nawq-anr khawf guiqlanq bikeuv le naeqlaf. Aqmeq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq daefzir-anr nae dzawq-a. Nawr aqyawf kur-euq lof-aer aqyawf jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-euq lof-aer, iqnan nawr ngaq ha kurluf-eu lof-aer, ngaq ha khawf jan-eu lafkhoer kuirtof bi ciqdov ghae-eu, byaerdzae paq ghae jeq bi byaerdzae, nawr toeqmaeq-eu lof-aer bi can-ir nya naeqlaf. Dawq ngaeqghae naeqlaf-eu tsawrhaq, muiqnaeq laf-eu tsawrhaq-anr bi noeqnoeq-awr, yaqkhaer yaqlar-eu lavtsoeq lar-eu noeqdoer-eu tsawrhaq deuq-anr maqjanr